In the Middle East, President Trump saying that negotiations with Iran will resume tomorrow in Doha, Qatar. This comes after both countries traded intense strikes over the weekend, starting at the end of last week. Alex Hogan has more. North Lawn, the White House. What are you hearing, Alex? Good morning. Hi, Bill. So a U.S. official tells me that Iran and the U.S. will stand down on attacks. Vessels in the Strait of Hormuz can move freely, and technical talks on the Memorandum of Understanding will continue. President Trump this morning announced that there will be a meeting in Doha tomorrow, saying that Iran has requested it, but Iranian officials today deny that any meetings are scheduled yet. Special Envoy Witkoff and Jared Kushner will be flying to Doha for high-level meetings this week as we continue to discuss the Memorandum of Understanding on the sidelines. This comes after both. سلام تخطاتلتنا الشانل كما تخونوا تبوك تكونوا ناي وتر تمريتنا بهجنانيو لو ممكن وتروا قداسن وانا وانت الصوتات هزنا لكم متينا لنا كم وتروا لايك ناقبركم تساتفوا حجزوا تم كل زي كده خمكم تقبلوا لنا دما مسجاننا وسني بلون يغني لنا سالا تدقفكم يو الشانل ضغط زلوا كبزوك قالنا ونايدلني أقداسي تدقف أوكي انتهينا نسمع زلنا برجس تواصل غير نقسم معكم غادي نقول حدش كأنا حدش درفي حدش مزمور إنا نسمع زلنا كاب عربي جميرو مسائلاتنا تكوسك تهرارم زغنين أو كنات تينا إيران كانت فان خلينا زبل زغنين لك سنبت مشيتنا بصوني توقع مدر مسكونة تاجرو أب قطر كنزار عربينا نبت أولاخ المتينا اتي تقصن وقن أو قاريسنا لنا قبل تسمعي دونالد ترامب نزازر بها كاب عربي كسب سبز غص على كينات كتسمعوا خلون كنت اسميكم انتي بهالزي ماركت مانيبيوليشن بهال عداقاتات مانيبيوليت مقبار انتي بهالزي قدام سبت ستوك ماركت كله عصوص لو زخونه وق تكبر تتحرارم سوني كمان تخلو دما سلام توج ستوك ماركت دما يرغاغا الكا عداقاتات دما يرغاغا تقيم لدونالد ترامب بلح كويني يغبر زفتن صقم مكانا اونتيران مخانوم يوم إيران ني دونالد ترامب كم كبدي لون غيرهم زسن عوام that's why زاب قطر زبحال زلو زررب أي تسمامعوا لنساتو ولا أنت سمامعهم تخونوا مجلس أي حابون أب قطر كراخبو دي ما يراخبون أي جلسون سلزي تازرباناتو فرق حق قطر يا خوينا زلا مهنياتو دونالد ترامب بزحق زي سلزي حسوا بزكينات زي حق النتناتو إيران يوم درقاقص وخلق زي دونالد ترامب هذا أواجه وتس حق يا حق إيران كي تزاربت كم حق يوسدنيو that's very surprising جنرال معرب وعالم إيران زي من سرعات زربو دي في البروباغندا قال لك كم زخونه يوم عمتا سريحهم له زابكينات جميرك ساب حجقن زي من سرعات نطلو إيراني ولا أمريكا ميديا زبلو يزبلك أمريكا ميديا كيف تنا إيران تايلو من لها نسمع ناي إيران مجلس خنري لنا نخيد نتحق خنا الرقاقص يلوم سلام تاي دونالد ترامب قطر زي يقولوا زي على 4 جزء سلام مزيو كينات تودي الومي على 4 جزء كل ما حسوت كويني سابجت كينات تغطلالو that's why دونالد ترامب زبلو زلو زرباتات بزح جمتاي هو ابوني زلو مهنياتو بزح جزء سلازا حسوهم الجون إيران أبتكونتات أي ساعة كساتف دي ما يساتفون أبز سمعوا says there are no planned meetings with the U.S. in the coming days, but President Donald Trump says U.S. and Iran's foreign ministry says there are no planned meetings with the U.S. in the coming days, but President Donald Trump says U.S. and Iranian officials will meet on Tuesday in Qatar's capital, Doha. These contradicting statements follow an exchange of military strikes late last week, despite a ceasefire agreement. Iran fight that we have, which we're doing very well. There'll be a meeting on that tomorrow in Doha, and they're going to Qatar. I think they've already left, or they're just about getting ready to leave. So we'll see how that goes. But we're doing very well on that front. But the meeting in Doha is going to be perhaps important, perhaps not. We're going to find out. كم تريوز زلخم بعلون وحب تقالاتون قلن ترى يكون قدم بتي أكسيوز بحال براك رفيد اللي وزي تحبريتها نجد ما بعلومات يدما نتزبلو الرقاقي سوالو مالتي كزرارة بمخانم أبدوحة قطر كراخة بمخانم قطر دقيمة ناي ديبلوماتيك سنتر مخانا دحرزو كيناتون تغطس المهلاوة زي تي تكنيكال زررب زبحال زلو ناي سوسا معال زررب زبحال أبدوحة كبر كم زغل بعبي كفالي متبلو زلو كم نريا زلنا جن إيرانويان زخون يكون دمت أي هابون علو كونفرم خبروي كالون ناتي جمت زررب كايد خليل زجمت سلامتاي كونفرم زي قبره because Iran knows Donald Trump the market manipulation يتقامل سلو زلنا تحبريتا أي كنقروانيم
نتاي كونفيرم አይገብሮን የምን ታንተ ዕዳጋታት ቡ ከይረብሕ ሞ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ንዓብ ኩናት ከይጥቀመሉ they will always be careful ምክንያቱ ኣብታ ጌም ናይ ዶናልድ ትራምፕ ክሕወሱ ይደልዩን እዮም ዘለዉ this is another very interesting story ንሰምዖ ዘለና ማለት እዩ ብሓቂ ዘገርም ዛንታ እውን ክንብሎ ንኽእል ኢና so ናቐፀለ ይኸይድ ከም ዘሎ ድማ ክንሪኢና so then እስከ ቁርብትለይ ናይቲ ኩነታት ብሓደ ኣኪብና ንስማዓዮ Back on Thursday last week, there were reports that Iran had launched a drone at commercial shipping in the Strait of Hormuz. That prompted the Americans to launch a wave of attacks around Iranian targets around the strait. That in turn prompted the Iranians to hit military targets, US bases in Kuwait and Bahrain. But the catalyst for all this appears to have been the Iran attack on a commercial vessel. Why would they do that and prompted the Iranians to hit military targets, US bases in Kuwait and Bahrain? But the catalyst for all this appears to have been the Iran attack on a commercial vessel. Why would they do that, given that actually both America and Iran are desperately keen to get the Strait of Hormuz open? ሕጂ እቲ ስቶሪ ባክግራውንድ ስቶሪ ዝነግርና ዘሎ ካበይ ከም ዝመፀት ፀገም ናይ ክልቲኦም ዘይምርድዳእ መጀመርያ መርከብ ትንቀሳቐስ ዝነበረት ኢራን ስለ ዝሃረሙ ግብረ መልሲ ናይ ኢራን ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ ሰለስተ ቦታታት ናይ ኢራን መጥቃዕቲ ከም ዘካየዱ ወታደራዊ ዕላማታት ዝበልዎ ከም ዝሃረሙን ከም ግብረ መልሲ ድማ ኢራን ኣብ ካልኦት ኣገደስቲ ቦታታት ናይ ብፍላይ ኣብ ባሕሬንን ኩዌትን ዘለዉ ከቢድ ዝኾነ መጥቃዕቲ ከም ዝገበረትን ገለገለ ናይ ሳተላይት ኢሜጅስ ድማ ክወፅእ ጀሚሩ ለከርየኩም ክፍትነ እቲ ዝወርድ ዘሎ ሓደጋ ማለት እዩ ሶ ቤዚክሊ ንሓድሕዶም ክተሓራረሙ እዮም ዝውዕሉ ዘለዉ ኣብ መወዳእታ ድማ ዶናልድ ትራምፕ እዩ ስዩም ዝብል ዘሎ ስለዘይዋፅኦ እቲ ከምዚ ዓይነት ኢንተርኣክሽን ነቲ ወሽመጥ ሕርሙዝ ድማ ክዕፅዎ ስለዝኽእል ነዳዲ ድማ ጠጠው ክብል ስለዝኽእል ፈፂምካ ክኸውን ኣይክእልኒ ስለዚ ኣብ መወዳእታ ኢዱ ዝህብ ዘሎ ንሱ ስለዝኾነ ብተደጋጋሚ ኢራናውያን نحاول بحوي نزربا دما بزربا يوم حزوم زلو. Part of the answer to that lies in the Memorandum of Understanding. It's not a peace deal. It's nothing more than a framework document that marks 60-day ceasefire. It's more about intent and ambition. It's not much about detail. For example, it talks about both sides refraining from action rather than not acting against each other. It talks about respecting territorial integrity for Iran. Blatantly, that's not happening. But the key point here is effectively it gives Iran responsibility for managing the smooth passage or flow of traffic through the strait. كم تريوا زلهم سلستين نتبتات إذن سلستين كابت MOU Memorandum of Understanding سلستين نتبتات أمريكا تحساتن كم زلا إذن أقدر زلهم مجمريا to refrain from threats or use of force against each other كاب زخون يقول مفرهنا حيلم وتهدروا عام خدك أميل كام هدادن كقوت أبو خمزلو إزي أب سويسرلاند أب زرقة بوليز نبرو كلتيوم لوخاتنا أمريكا نا إيران دونالد ترامب نا إيران كدم سايق ليه يلو تزاريبو درو TMOU قطر حدا مع التقيبة لغلو دونالد ترامب كتحصفتين مالتي نخومو مسبالة دماتنا إيران لوخ كابتا خيبا رقيس كواتس تلميني تمليسي توهيلو لذي again كاليتي respect each other's sovereignty and territorial integrity كالي دما نفس وكف نحات حدهم لولاونتن قزات وحدنتن كخبر كم زلو نا إيران لولاونتي تدفير زلو أمريكا يكونت إيران يكونت إن أمريكا تحرمات زلا أمريكا إيران يكونت إن أمريكا لولاونتها تدفر دلا أمريكا لولاونتنا إيران تدفر زلا ولا بتبحري زقاتم زلو مراقب قبل لاو مريت ويكال كل ما يناي إيران زقاتم زلو كونتاتي سلازي إيران بتناتا كونتات تقبرو زلا لولاونتها قزات حدنتها قداسي أمريكا قنعت حسات هروم زلا سالسيت دما تقندا قداسي تا سلستيوم كلتيوم حيلتات ولق زلق زلو لا زلوغن نعازت حزلون أمريكا سلامتاي Iran will make arrangements using its best efforts for the safe passage of commercial vessels. Iran نتوش مت حرموز بزك على منجدي بوحس منجدي إنك سأصل زغل مسمر المفتار المسلات إنك سريها يزبل. سلزي إيران يا نتمسمر كتسال زلوا أمريكا كاب إيران وضعي منجدتها كتفتر سلت فتن زلا حق زت إحساس زلوا مراقب كاب تكون تدوت زلوا ينتنزل رمز زلوا. سلزي كل النتوتات تريهم إيران بتسمع من قديم زغط زلوا أمريكا جي تحسلوا تحسهم كلوجن إيران يتحزل لا يلوم نعلم كومني فتنلو. جاي عبد الشانل بخلتي من قدرينا كنهب كلنا تخلني حبريتان مركبون زي حق السلوزخوني. During this period of negotiation. But of course, the core challenge to that is how they navigate their way around the minefield. Now, the minefield is in the middle here. As a result of that, the Iranians believe that the easiest course of action is to open the northern route, which is what they have actually been policing up till now. But America, for the last few weeks, opened up its own route down to the south, hugging the coastline of Oman. And despite the fact that the MOU was signed giving Iran responsibility for that, the Americans, it appears, are continuing to operate that southern route.
ኤግዛክትሊ ንጥር ከማን ናይ ብሓቂ እቲ ሚድያታት ከማን ናይ ኣሜሪካ ዕንደራ ከም ሰልቸዎም እዮም እምበር ኩሉ ግዜ ናይ ኣሜሪካ ፀቅዒ ዝኾኑ እዮም እዞም ስካይ ኒውስ ወላ ካልኦት ኩላቶም ሕጂ ግን ዝብል ዘሎ ኣብቲ ኤምኦዩ ብንፁር በቲ ቀጠልያ ላዕሊ ናይ ኢራን መስመር ብኡ ክኸዳ እዩ ትስምምዕ ኢራን ብኡ ጌርያ ክትውፅእ ዝግባኣ ነይሩ ኣሜሪካ ግን ካብቲ ኤምኦዩ ወፃኢ ካልእ መስመር ናብ ዑማን ተፀጊዓ ናብ ኢማራት ተፀጊዓ መንገዲ ትፈጥራላ እዚ ድማ ኢማራት ትደልዮ እዩ ኣሜሪካ ድማ ክትቋፀሮ ትደሊ ምክንያቱ ብኢራን ኬላ ናይ ኢራን ገይሩ ዝሓልፍ መጓዓዝያ ክህሉ ይደልዩን እዮም ዘለዉ ስለዚ ኣብዚ ዘሎ ትግርጅት ኢራን ነቲ ኤምኦዩ ንምትግባር ክትጓየ ከላ ኣሜሪካ ድማ ብኩሉ መንገዲ ነቲ ኤምኦዩ ንምፍራስ እያ ትጎይ ዘላ ወላ እውን ኣብ ሕዝቢ ኣብ ሊባኖስ ዝግበር ዘሎ እንተሪኢኻዮም ኩሉ ነቲ ስምምዕ ንምፍራስ ዝግበር ዘሎ ኣካይዳ ብዙሕ ኢና ንርኢ ዘለና ኢራናውያን ግን ስቕ ኢሎም ይርዩ ኣለውን ነቲ ኩነታት ኣብ ዝግባእ መልሲ ይህብሉ ኣለዉ እዮም and Iran have carried out tit-for-tat strikes, effectively breaching their ceasefire. The ceasefire, the supposed ceasefire, is in real danger, I think, of breaking down. That tit-for-tat exchange with the Americans started over the weekend, and they did that to make their point that they need to control the Strait. Any interference or attempt to establish new or separate arrangements for the Strait of Hormuz will only lead to further complications. Iran has a choice to make. It's going to be a responsible nation, or it can continue down this path to absolute ruin. ብሓፈሻ ከም ትሪእዎም ዘለኹም ነቲ ናይ ኢራን ሓይሊ ክቕበልዎ ፈፂሙ ዘይዋሓጠሎም ዘሎ ኢራን ዝወስድዎ ዘለዎ ስጉምቲ ንኣሜሪካ እድል ይህባ ስለዘየለ ናቶም መንገዲ ክገብሩ ይፍትኑ ኣለዉ እቲ ናቶም መንገዲ ድማ ኢራን እውን ትቕበለ የላን ኢራን ድማ ይብለው ካብቲያ ተሰማምዓናዮ ወፃኢ ዝኾነ ነገር ዝግበር ተሪር መልሲ ክህልዎ ኣብኡ ድማ ክንሰማማዕ ኣይንኽእልን ኢና ስለዚ ነቲ ተሰማማዕናዮ ከነተግብር እንተንፍትን ዝሓሸ እዩ ካልእ ኩሉ ኣማራፂታት ሽግር ክፈጥሩ እምበር መፍትሒ ከምፅኡ ዝኽእሉ ኣይኮኑን እዮም ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ ብኩሉ መንገዲ ንሪኦ ስለ ዘለና ኣበይ ያለው እቲ ኩነታት ድማ ንምንባቡ ከቢድ ኣይኮነን ንመለስ ናብ ዶናልድ ትራምፕ Militarily, it's almost one militarily, I would say. And it's really very simple. It's the denuclearization of Iran. We don't want them to have a nuclear weapon, and they're not going to have a nuclear weapon. And they've agreed to that, in all fairness. Our chief U.S. correspondent, Alan Fisher, has more from the White House. A great deal of talk, really, about domestic issues. And perhaps the idea that Donald Trump wants to move on from it was summed up in one sentence during that moment in the Oval Office where he said everything except the Save America Act, the voting act that he has been pushing for some considerable time, is a big yawn. Clearly, Donald Trump would like to get talks back on track. He says the Iranians wanted a meeting. The Iranians say that's not the case. We are told that Steve Witkoff will be with the other negotiating team in Doha on Tuesday. Quite what they're hoping. Donald Trump ከም ትሪእዎ ዘለኹም ምናልባት ከም ዶናልድ ትራምፕ ዓይነት ፖለቲከኛ ኣብ ዓለም የድልዩ አይደለም ከም ድሌትካ ክትምግት ትኽእል ኢኻ ግን ፈፂሙ ክሕሱ ከሎ ይከደናግር ከሎ ስቕብ ዘይብሎ መራሒ እዩ መብዛሕትኦም ሰባት ዘይከውን ሓቂ ወይ ብቐሊሉ ከተረጋግፆ ትኽእል ነገር ክዛረቡ ከሎ ስክፍታ ይስምዖም እዩ ላይክ ፎር ኤግዛምፕል ሓደ ነገር ትዛረብ ኣለኻ ግን እቲ ኣንጻርካ ድማ ነቲ ሓቂ ከውፅእ ዝኽእል እንተኮይኑ ንስኻ ሓሳብ ምዃንካ ክትፍለጥ ኢኻ ምስ ግዜ ሓሳብ ምዃንካ ምፍላጥ ዘየገድሰካ እንድሕር ኮይኑ ግን ከም ዶናልድ ትራምፕ ተኮይንካ ኣሎ ሓሲኻ ፅባሕ ትማልክ ከምዚ ኢልካ ዘይትበሃል ዓይነት ሰብሰብ ቀቢፅካ እንተኮይኑ ግን ማራይ ምቾት ንዑ ከም ድሌቱ ከታልልን ክሕሱ ንኽእል ከም ድሌቱ there is no accountability ከምዚ ኢልካ ነርካ እኳ ታገለ ዝብሎ ሰብ የለን ኩሉ ግዜ ነዛ ኩናት ን120 መዓልቲ ከባቢ ከም ኣነ ገበረ ይኸይድ ዘሎ ድሕሪ 39 ኩናት ጠጠው ካብ ዘብሎ ክሳብ ሕጂ ወላ እቲ ኩናት ክቕፅል ከሎ ንዕወት ኣለኹ ብል ነይረ ዓወት ድባላ ይረኣና ስለዚ ኢንፋክት ኣብዚ ናይ ለንቀነ ዝተገበረ እንታይ ዝብሉ ዘለዉ ሕጂ ዝርርብ ከካይድ ናቲ ፍሉይ ልኡኽናቱ ሰብኣይ ጓሉ ከምኡ ድማ ተዓርኩ ስቲቭ ዊትኮፍ ጃረድ ኩሽነር ዝበሃሉ ንዶሓ ቀጠር ሰዲድዎም ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ኣብ ቀጠር ምስ ከዱ ድማ ካልእ ቢዝነሳቶም ከም ዝገብሩ እሶም ከምኡ እዩ ዝውረ ኩሉ ግዜ ናቲ ብፍላይ እቲ ሰብኣይ ጓሉ እቲ ጃረድ ኩሽነር ዝበሃል ካልእ እንገይሩ ክገብር እዩ ዝጥቀመሉ እቲ ናይ ማእከላይ ምብራቅ ዲፕሎማሲ ስለዚ ብኡ ገይሩ ቢልዮናት ገንዘብ ካብኡ ዝረክብ ናብዝን ከተሓዘኩም እንተኮይኑ ኣብዚ ትካለ ኢንቨስት ግበሩ እናበልካ ብልሽውና እዩ ግን ጻዕዳ ብልሽውና ንቡር ኮይኑ ዘሎ ኣብ ዘበን ዶናልድ ትራምፕ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ዴሞክራትስ ተዓዊቶም ተመፂኦም ሕማም ርእሱ ከትሕዝዎ ምዃኖም ፍሉጥ እዩ ንሕጂ ግን ሂዝ ጀስት ሃቪንግ አ ጉድ ታይም እዩ ዝበሃል ዘሎ ንቐፅል ካብዚ ቀፂሎም ሓንቲ ለንቀነ ኣብ ባሕሬንን ኩዌትን ኣጋጢማ ዝብልዋ ዘለዉ እስከ ንእሽተይ ክንርኢ what happened
attacks between the U.S. and Iran is putting more pressure on the 2-week-old fragile ceasefire between the two countries. Late Saturday, the U.S. launched 10 new strikes on Iranian military targets in or near the Strait of Hormuz. U.S. Central Command said the strikes hit Iran's military infrastructure, air defense sites, and drone كم تفلتوا أبز حلفة أبز بوتاتات زي بزح مدقعت كم زجبرات يذكر كوينو أمريكا مدقعت جيريا نا إيران مدقعت بكويت بحرين جن كمين يروزبل حبري تبع على مزوج واسمه. Gabi, Paul, it's good to see you. What else I should ask our officials from the White House saying after this exchange of fire over the weekend? Well, Polo, it really was one of the most serious escalations in violence that we've seen between the US and Iran since that memorandum of understanding was signed. It appears now, though, that the US is certainly pulling back. They say that both sides are pulling back, but we are yet to hear from Iran suggesting that talks can continue in Doha on Tuesday. So I'll read you part of what one US official has told us, saying, quote, "Nothing has been cancelled. Technical talks..." بحفشة كم تريوا زنبر كم تي نحتهم استحرار مو زنبرو نجزيهم تطوع بيلهم مخمز له حجنا بزرب كم تيفتن له بحفشة كم نريو زلنا إيران أبتي تجبر زنبرت متقعتي بزو حدا قاتات كم زوردت أب كويتين قطرني زنجر أتي حدا قاتات دماء أما داتا ني أمريكا بون تقتيلو كالت أجمع كم تقبل فلايتي بحرين زبالهجر almost أب كبابي أبسم كفيوز له سلازي نخندي كميل قصة الخلص جيروانو سلازي تي بحرين زبالة تي فيفس فليت دبلونا أمريكا بيز دما أزي تهاري مزلو نسوق قصة ذيك عرة أو قصة اللي أمريكا ولا قطفو بزحت كيلاتات نعوس كقطفو يمزخولي يمزبل زلو بزخين بتجن أتي قداي قليل كم زي كونت رأينا نرزلنا تكوينات دما Iran reads this MOU on the Strait of Hormuz to say, we say what happens in the Strait of Hormuz. Yes, ships will go through, but we actually determine what happens there. The foreign minister actually said that this weekend. It's kind of what the MOU says. The U.S. says no, it should be unimpeded. It should go back to pre-war. And Iran used force late last week, using a drone to hit a ship that was not using its route. And then the U.S. responded with military force to say, hey, we're going to ensure there's unimpeded access. So it's using military force to shape the diplomacy and what this MOU actually says. Hey, I think this is the new normal in terms of where we are. سنتاي زبل زلو عبت تسمع مسرت إيران دقبروا زلون زختلوا زلون عبتوش متحرمز بمنصر تسمع نساتهم كم حضر وصلوا زلون محدراناتو أبيدنايو يبللو أمريكا قل نو بكينات زنبرا محدرا ما نم زي محضرو ناتو أزخونا قعزو كلك خلالون عزي تقبر تخوينكم دما بحيلق قبريلا حيلق تقام نفتنا لنا سلازي أمريكان إيران نزغتل ود دبلوماسي مالت بزرب ويابت أولاد رايدي كونسي أولا مس حيلة حواويسكا كقبر زخل كونتات مخانو إيو زنقر زوليهم زولو زلو برقز كل تنريون سمعان زلنا كونتات زقربن زستم من سلازخوني ريخا مالت حدش مدرخنا عالمنا نرزلنا نجارات مقراص نيتوخسي زبل سيس فاير زبل ترجمه غيره مالت مقراص نيتوخسي انت تبايلو كتتاغاسي بالكاميجن كم زبحال يلن متقاسي قصر مالتي زررب يكايدل انت تبايلو تزررب ناتغايده توقد ما غونو ابز تدمع البوتاتات مترام دمانر لنا سلازي حدش عينت بوليتيكاون دبلوماسياون كايداون يرلو يزبل زلو زقا أمريكا سعرتها مقبال أبي واصل زلو بتنورمال كايدا كده تفتني هذا لا أدبيا تحبيا حدا جا كورد له خلينا تكوينات أبكي جبر كوسي حدا جا كورد خليه أبزبله تتحرم كم زلاي زنا برزلو كالوت ون إذا قد دايزي نابكوينات زمرح كل جبر زلو أمريكا نكوينات كتكيد كالكوليت جبر كم زلا زقل سونا يتساءلون أبزيا هانت كبكم أبزيا سمعوا أزياسك. Boots on the ground would be a disaster. But I still believe that eventually the United States will be forced to use boots on the ground. In fact, you can argue that there's been a lot of preparation. You still have 60,000 American troops ready to go. They are staged and ready to go. And even though there's an MOU, they're still there. And you could also argue that the MOU is really just buying time because right now it's really hot in Iran. And so you have to wait for cooler weather before you can launch a ground invasion. And so I think we are in a waiting game right now, but eventually you will see boots on the ground. So you think it will definitely happen? كم تري وزلهم زي هذا نكويناتنا إذا بيمان زلو I don't know إسياو ما بقول زلو ودي كوريا دي جابان كيكون maybe I don't I'm not sure
ሓደ ካብቶም ዶናልድ ትራምፕ ከይተመረፀ ከሎ ዶናልድ ትራምፕ ክምረፅ ኢሉ ዝገመተ ወይ ዝተነበየ ብትክክል ዝሃረመ ኩለገና ከይተመረፀ ማለት እዩ ዶናልድ ትራምፕ ክምረፅ እዩ ተመሪፁ ድማ ምስ ኢራን ውግእ ክኸፍት እዩ ዝበለ ኣብቲ ውግእ ድማ ኣሜሪካ ብዝሕፍር መንገዲ ክትሰዓር እያ ዝበለ ቅድሚ ዓመት ቅድሚ ኣፀቢቑ ቅድሚ ግዜ ነቲ ኩነታት ፕሪዲክት ዝገበሮ ሰብ እዩ ነይሩ ስለዚ ሕጂ ድማ ዝግምቶ ዘሎ ማለት ከም ድሌትካ ክትሪኦ ትኽእል ኢኻ ትግምት ናቱ ሕጂ ድማ እንታይ ይብላ ኣሎ ኣሜሪካ ኤምኦዩ ተፈራሪማ ሱስ ሰብዓልቲ ነቲ ኩነታት ክትፈትሖ ትፍትን ዘላ ክትፈትሖ ይኮነን ትፍትን ዘላ ግዜ እያ ትሽምት ዘላ ሕጂ ኣዝዩ ውዑይ ወይዘር ስለ ዘሎ ኣዝዩ ርስኒ ስለ ዘሎ እቲ ቦታ ኣብ ባይታ ዝግበር ኩናት ምቹእ ኣይኮነን ስለዚ ኤምኦዩ እናበለት እናተዘራረበት ሚድተርምስ ክሳብ ዝሓልፍ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ከም ዝወፅእ ኣምሲሉ ዝርርብ ገይሩ ነቲ ዝመፅእ ዘሎ ሚድተርምስ ከም ገለ ኢሉ ተዓዊቱ እንተወፂኡ ወይ ዝኾነ ነገር ተረኺቡ እቲ ወይዘር ምስ ዝሓለሉ 60,000 ሰራዊት ቀሪቡ ኣሎ ወሲኹ መጥቃዕቲ ከካይድ ከም ዝኽእል ግምት ኣለኒ ዝብል ዘሎ ስለዚ ሕጂ እውን እንተኾነ ናይ ባይታ ኩናት ክካየድ ከም ዝኽእል እምበር ኣሜሪካ ክወፁ ምዃኖም ዘርኢ ኩነታት ንርኢ ኣለና ይብል ዘሎ ነዛ ዘረባ ናቱ ዘጉልሕ ሳተላይት ኢሜጅ ዘውፅዎ ዘሎ ኣሜሪካ ዓብዪ ሎጂስቲካዊ ምንቅስቃሳት ትገብር ከም ዘላ ብዙሕ ኣፅዋራትን ቴክኒካዊ ነገራትን ናብ ማእከላይ ምብራቅ ትጓሪ ከም ዘላ ፅዕፅዕ ዝኾነ ምጉራይ ናይ ንብረት ይግበር ከም ዘሎ ብነፈርቲ እዮም ዝነግሩ ስለዚ ኣገይን ኢራን ትገብሮ ዘላ ትኸርሞም ዘላ በይዛታ እዮም ናይ ባይታ ኩናት ክትካየድ እንድሕር ኮይና ክትጥቀመሎም ንትኽእል ቴክኖሎጂታትን መደበራትን ጠቕላላ ካብ ስራሕ ወፃኢ ክኾነሉ ዝኽእሉ መንገዲ እያ ትፈጥር ዘላ ስለዚ ኮይኑ ተሪፉ ኢራናውያን ኣይፈልጡ ማለት ኣይኮነን ዝኩሉ ወታደራዊ ዓቕሚ ናቶም ኣብኡ ተገቲሩ ዘሎ ንሳክት ኣይኮነን ስለዚ ኢራን ፅቡቅ ጌሮም እዮም ዝፈልጡ ኣሜሪካ ግዜ ሸሚቶም ፀገም ከምፅሎም ከም ዝኽእሉ ኢራን ግን እንታይ ይብሉ ነቲ ግዜ ንሕና እውን ንጥቀመሉ ኣለና ንሕና እውን ግዜ የድልየና እዩ ንክንዳሎ ዝበለፀ ቴክኖሎጂ ክንረክብ ገንዘብ ንክንረክብ ዓቕሚ ንክንረክብ ነገራትና ክነዋሃድ ቴክኖሎጂና ክነመሓይሽ ገንዘብ የድልየና እዩ ቢዝነስ የድልየና እዩ ስለዚ ነቲ ኣሜሪካ ግዜ ንምሽማት ትጥቀመሉ ዘላ ንሕና እውን ክንጥቀመሉ ንኽእል ኢና ዝያዳ ድማ ንሕና ኢና ክንረብሓሉ ንኽእል ምክንያቱ ንሕና ኢና ዝያዳ እናሓየልና ክንከይድ ንኽእል ካብዚ ኩነታት እዚ ዝብል መረዳእታ እዩ ዘለዎም ስለዚ ኢራናውያን ሃንደበት ዘይፈልጥዎ ምስጢር ዝካየድ ዘሎ ወይ እውን ዘንጊዖም ንሶም በቃ ሰላም መፅኡ ኢሎም ትራንኩሎ ዝድቅሱ ዘለዎ ይኮኑ ኖ ኖ ጌም ክካየድ ከም ዝኽእል ኣሜሪካ ብቐሊል ክሰዓር ዝኽእል ከም ዘይኮነ ስለዚ ሳቶም እውን ብዙሕ ግዜ ካብ ኢራናውያን ካብ ፕሮፌሰር መራንድን ካልእ ሰማነ ኢራናውያን ነቲ ግዜ ይጥቀመሉ እዮም ብብዝሒ ኣፅዋራቶም ጉዳጉዶም እቲ መሬት ዝነበረ ተዓቢቱ ዝነበረ ምንቅስቃሳት ናቶም ኩሉ ነገር እናሓደሱ ይኸዱ ኣሎ ንኣሜሪካ ድማ ካብ ፀወታ ከተከውፅዋ ካልእ ናይ ሪጅናል ሴኪሪቲ ኣርኪቴክቸር ኣብ ዲዛይን ምግባር ይኸዱ ኣለዉ ስለዚ ኣሜሪካ ጥራይ ኮነት ንጌም ትዳሎ ዘላ ኢራን እውን ትዳሎ ከም ዘላ እዩ ዝንገር ዘሎ ብሓፈሻ ግምት ናይዚ ሰብ ግን ኣናእስካ ክረአ ዝኽእል ከም ዘይኮነ ምግማት የድሊ ማለት እዩ እጂ እንታይ ኢሉ ይሓቶ ብዚ So you think it will definitely happen? I think the latest will be next March. It could be as early as December. But why would Donald Trump take that gigantic risk, which is what it would be? I mean, doesn't all his behavior at the moment suggest that he just wants to... ስለዚ ክጋጥም ከም ዝኽእል ናይ ብሓቂ ከምኡ ተሓስብ ኢሎ ወይ ሓስብ ኢልዎ ስለዚ ምናልባት ከምቲ ቀዳማይ ኩናት ዝጀመሮ ወርሒ 3 ኣቢሉ ክጅምረሉ ዝኽእል መንገዲ ክህሉ ይኽእል እዩ ዋላ ወርሒ 9 ኣቢሉ እውን ዝኾነ ምንቅስቃስ ክገብረሉ ዝኽእል ኩነታት ክህሉ ይኽእል ይብላ ኣሎ ስለዚ ኣገይን ብዙሓት ክኢላታት ዋላ እውን ፕሮፌሰር ፔብ ኣሎ ዋላ ብዙሓት ክኢላታት ዝበልዋ እያ እዚኣ ዘረባ እዚኣ ኣሜሪካ ንኩናት ትዳሎ ከም ዘላ እዚ ሕጂ ወሪድዋ ዘሎ ስዕረት ክትቅበሎ ከቢድ ኢና ኣሜሪካ ስለዚ ነቲ ትደልዮ ዘላ ነገር ክትፍፅም እንተኮይና ድማ ሰራዊት ኣብ ባይታ ከየተኻ ብኣየር ደብዲብካ ብባሕሪ ገለ ምንቅስቃሳት እናገበርካ ገለ ዝኸውን ነገር የለ ስለዚ ኣብ ባይታ መፂኻ ውግእ ክትገብር ኣለካ እዮም ዝብሉ ዘለው እስራኤል ድማ ንዓ እንተዘይረኺቦም ሜቢ ነተንያሁ ብጭንቀት ክመወት ትኽእል እዩ ስለዚ ምናልባት ምስቲ ምርጫ ናይ ነተንያሁ ዝቐርቦ ዘሎ እውን ከም ጌም ፕላን ወርሒ 8 ወርሒ 9 ኣቢሎም እውን ስጉምቲ ክወስድሉ ዝኽእሉ መንገዲ ኣለኹን ምክንያቱ ወርሒ 10 ምርጫ ናይ እስራኤል ዘሎ ስለዚ ንነተንያሁ ዕድመ ስልጣኑ ንምሕላው ቅድሚኡ ዝኾነ ነገር ክግበር እውን ይከኣል ክኸውን እዩ ምክንያቱ እስራኤል ወይ እውን ነተንያሁ እንታይ ዓይነት ፅልዋ ኣለዋ ኣብ ኣሜሪካ በዚ ሕጂ ክገብሮ ዝኽእል መንገዲ እውን ክንግምግሞ ንኽእል ኢና እዩ ዝበሃል ዘሎ anyway this is going to be very interesting to watch እቲ ዝብና ዘለዎ ድማ ምስማዕን ምክትታልን ኣገዳሲ እዩ ዳርጋ ብዙሕ ግምታት እዩ ናብ ሰላም ክመፅእ ክእል ኢልካ ወዲካ ክትሪኦ ትኽእል ነገር ኣይኮነን The war is over. Is the 60-day truce going to hold? Look, I think there's a decent chance, at least, that the truce holds
simply because it is in the interest of both sides. This deal gives Iran, starting right away, significant oil revenue. Iran is now allowed to sell oil, not only sell oil as it was before in a discounted way, but to earn hundreds of millions of dollars per day. So Iran has an interest in sticking with this. And the United States certainly has an interest in sticking with this because it doesn't want to resume the war. So Iran and the United States will do what they can to keep it alive. That is not to say that there aren't a million things you could think of that could go wrong, starting with Lebanon. Because as you know, for እዚ ዲል ከተገይሩ ዘሎ ክልቲኦም ክዕቅቦ ይኽእሉ ዶ ንዝብል ሕቶ ክዛረብ ከሎ ኢራን ከፍርስዎ ድሌት የብሎምን ስለምንታይ ወላ እኳ ሰንከልክልና በለ ክቕፅል ደልይዎ እዮም ስለምንታይ እገዳ ኩሉ ተላዒሉሎም ኣሎ ቢልዮንስ ገንዘብ ብናይ ቻይና ፔይመንት ሲስተም ክቕበሉ እዮም ካብ ቻይና ድማ ዘድልዮም ንብረት ብዝተፈላለየ መንገዲ ክረኽቡ ስለዝኽእሉ እታ ዲል ክትፈርስ ኣይደልይዎን እዮም ኢራን ብዝተኻለ መንገዲ ተፀሚሞም ነዘን 60 መዓልቲ ክሓልፍዎም ክፍትን እዮም ምክንያቱ ዓብ ረብሓ ካብዚ ዲል ይረኽቡ ስለ ዘለዉ ገለ ተላዒሎም ኣሎ ብዙሕ ዝጎድሎም ነገራት ከተዓራርዩሉ ዝኽእሉ ዕድል ክፍጠረሎም ስለ ዝኽእል ሓደ ኣሜሪካ ድማ ሰለይ እናበለት ነቲ ዲል ክትዕቀባ ክትፍትን እያ ምክንያቱ ንኣሜሪካ ድማ ነዳዲ ክወፅእ ቁጠባ ናይ ዓለም ክረጋጋእ ከምኡ ድማ ኣብ ኩናታት እያ ሕጂ እውን ክትገብሮ ትኽእል ብዙሕ ነገር ስለዘየለ ግዜ ክሽምድ እያ ገለ ነቲ ኩነታት ክትፅመም ክትፍትን እያ ስቕ ኢላ ክትቅፅል ክትፍትን እያ ይብላ ኣሎ ስለዚ ብኩሉ መንገዲ እንተርኢናዮ ብኩሉ ማዕዝናት ጠሚትካ ጠማሚትካ ኣብ ምንታይ ዝብል መደምደምታት ወድቕ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ክልቲኦም ብፍላይ ኣሜሪካ ዋላ እኳ ተይሞዩ ንኢራን ዘርብሕ ከም ዝኾነ ኢራን ብዙሕ ሓይሊ ዝባ ከም ምዃኑ ትፈልጥ ተላ ካብኡ ዝበልፅ ፕላን ስለዘይብላ ወይ እውን ኣማራጭ ስለዘይብላ ክትቅበሎ ጥራይ ዘለዋ ግን እዚ ዘላቒ መፍትሒ ክኸውን ከም ዘይክልካ ተረዲቦም ኣሎ ምክንያቱ እዚ ማይ መወዳእታ መፍትሒ በዚ መንገዲ ክረኽቡ ተኮይኖም ኣሜሪካ ተሳዒራ ኣላ ማለት እዩ ኣሜሪካ ፀብለልትናታ እንኮላይ ዶላር ናታ ብዙሕ ፀገማት እዩ ዘጋጥሞ ዘሎ ብሰንኪ እዚ ስዕረት እዚ ስለዚ it goes far beyond ኩናት ናይ ኢራን ክጅምሮ ከሎ ከምቲ ዝድልየ ገምጋም ከይተዋሃቦ ዝተገበረ ኩናት እዩ ሕጂ ግን እቲ ኩናት ምስ ተፈፀመ ተፈጢሩ ዘሎ ሃጓፍ ንኣሜሪካ ኣብዚ ስዕረት ካብዚ ዞባ እዚ ንክትጠፍእ ካብዚ ዞባ እዚ እንተጠፊኣ ድማ እቲ ነዳዲ ግዴታ ኣይኮነም ዶላር ክሸጥዎ እቲ ጋዝ ግዴታ ኣይኮነም ዶላር ክሸጥዎ ምክንያቱ ኣሜሪካ ኣይኮነም ትገዝኦ ዘላ ካልኦት ዓለማት እየን ትገዝኦ ዘለዋ እተን ካልኦት ዓለማት ድማ ነቲ ናይ ኣሜሪካ ናይ ዶላር ቁፅፅር ፀሊኦም ኣለዉ ስለዚ ቻይና እያ ዝበፅሐ ጋዝን ነዳድን ትገዝእ ዘላ ቻይና ድማ ብዶላር ኣይገዝእን እየ እንድሕር ኢላ ከይፈተው በቲ ቻይና ትብሎ ሕራይ ክብሉ እዮም ብባጤራ ናይ ቻይና ክገዝኡ እዮም ቻይና ድማ ፀኒሓ በቲ ናይ ኣሜሪካ ፔይመንት ሲስተም ኣይቅባዕ ኣይገዝኦን እየ እንድሕር ኢላ ደል በቲ ንስኹም ዘለኹም መግዝዎ ክብሉ እዮም ነቲ ናይ ቻይና ፔይመንት ሲስተም ክመፅእ ስለዚ ኣሜሪካ ካብ ፀወታ ክትወፅሉ ትኽእል ብዙሕ ነገር ኣሎ ምክንያቱ ነቲ ሴኪሪቲ ጋራንቲ ክትገብር ተዘይክኢላ ነተን ሃገራት ክትከላኸለለን ተዘይክኢላ ነቲ ነዳዲ ናተን ዲክቴት ክትገብሮ ድማ ኣይትኽእልን እያ ምክንያቱ ስለዘይትገዝኦ ዘላሳ ስለዚ ኩሉ እዚ ድማ ኣሜሪካ እቲ ኩነታት እዚ ኢራን ትገብሮ ዘላ ኢራን ድማ ምስ ቻይና ብቐረባ ስለትዋሳእ ዘላ ቻይና ንኢራን ኩሉ እቲ ትደልዮ ካብ ኣሜሪካ ወፃኢ ሲስተም ሃኒፃ ንክትምዕብል ክትሕግዛ ስለትኽእል ካብ ኣብ ኣሜሪካ ዝተፀግዐ መንገዲ ናብ ቻይና ተፀግዐ መንገዲ ንኢራን ኣፀቢቑ እዩ ዘርብሖ ምክንያቱ ቻይና ንኢራን ከጎብጥዋ ወይ ወሪሮም ክሕዝዋ ሕልሚ ስለዘይብሎ ኣሜሪካ ግን ድሮ የርእይዎም ስለ ዘለዉ ስለዚ እዚ እቲ ዘሎ ብሰሓሓብሲ ነዊሕ ርሕቀት ክኸይድ ዝኽእል እዩ ተራ ናይ ፖለቲካ ክርፍስ ጥራይ ኮና ንርኢ ዘለና እዮም ዝብሉ ዘለዉ Iran insisted that ceasefire in Lebanon be part of the ceasefire between the United States and Iran. Indeed, the MOU itself, the very first paragraph, mentions Lebanon 3 times, which underscores how significant that is to Iran. So if ካልእ ክፋል ድማ ይብል ኣብዚኣ ኣዝያ ኣገዳሲት እያ እቲ ጉዳይ ናይ ሊባኖስ ድማ ዓብዪ ኣገዳሲ እዩ ኣብ ዓንቀጽ ቁፅሪ 1 ጥራይ 3 ግዜ ሊባኖስ ተረቂሓላ ኢሉ እዚ ኸዓ ልኡላውነት ናታ ክኽበር ከም ዘሎ ኣብ ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ኩሉ ተፃቦታት ኣብ ሊባኖስ ክፍፀም ከም ዘለዎ ከምኡ ድማ እስራኤል ካብቲ ቦታት ክትወፅእ ከም ዘለዋ እዩ ዝበሃል ዘሎ ብግምጣሉ እስራኤል ምስ ሕዝብላ ዝገብሮ ዘለኹ ብዘይገድስ ኣነ ምስ መንግስቲ እተሃገር እየ ዝዘራረብ እቲ መንግስቲ ድማ መጋበርያ ናይ ኣሜሪካ ስለዝኾነ ንሕዝብላ ከጥፍእ ዝኽእለሉ መንገድታት እዩ ዲል ዝገብር ዘሎ ስለዚ ኢራን ነዚ እውን ኣብ ጣውላ ከተምፅኦ ትኽእል እያ ምክንያቱ ዓብ ጥሕሰት እያ እውን ዝፍፀም ዘሎ እዮም ዝብሉ ዘሎ ኩሉ እናራኽሞት ኩነታት ዘረዳዶም ነጥብስ ውሑድ እዩ ዝፈላለዮም ነጥብታት ግን መወዳእታ የብሉን እዮም ዝብልዎም ዘለዉ underscores how significant that is to Iran. So if the United States can't keep a ceasefire in Lebanon too, the whole MOU could fall apart. But I think the core interest of the United States and Iran, again, means a decent chance that at least the first part of the deal sticks. Whether we get to a longer comprehensive deal, we can discuss. That seems much less likely. When you look at the broader deal, is the big stumbling block likely to be what to do about the 400 kilograms of enriched uranium the Iranians have?
So yeah, I think on the nuclear side, there are two things. There are the 400 kilograms, which Trump talked about from the start, getting out that HEU, because as you know, that is enriched to 60%, which is a short step away from weapons grade. And they have 400 kilograms of it, which is enough for more than 10 nuclear weapons. So there's that, and there's the state of Iran's enrichment program. And one of the reasons there wasn't a nuclear deal, notwithstanding all of these negotiations before the war, is that the Trump administration was insisting on zero enrichment. And Iran said no, and that led the Trump administration to launch the war. ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ወላ እትዝርብ ብዓብዩ ክሰልጥ ኣይሰልጥን ብፍላይ ድማ ኣብቲ ሃይሊ ኤንሪችድ ዩሬኒየም ዝብልዎ ዘሎ ክሳብ 60% ኤንሪችድ ኮይኑ ዘሎ 400 ኪሎግራም ኦፍ ዩራኒየም ዝብልዎ ዘለዉ እዚ ሕጂ ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ዩራኒየም ማለት እዩ ንኣፅዋር ክጥቀመሉ 9% ወይ ናብ 100% ክበፅሕ ክኽእል ኣሎ 60% በፂሑ ዘሎ ዝማዕበለ ዩራኒየም ግን ተይብላ ኣሎ 10 ኒኩለራዊ ቦምባታት ከስርሕ ዝኽእል እዩ ስለዚ እዚ ካብ ኢራን ተወሲዱ ናብ ሳልሳይ ኣካል ወላ ክትቃፀል ወይ ክጠፍእ ክኽእል ኣለዎ እዩ ዝብል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ እሱ ጥራይ ዘይኮነ ካቲ ነዚ ዘማዕብል ቴክኖሎጂ ናቶም እቲ ናይ ኒኩለር ኤንሪችመንት ፕሮሰስ ወይ ከዓ ኢንፍራስትራክቸር ናቶም እውን ክድምሰስ ክኽእል ኣለዎ እዩ ዝብል ዘሎ ናው ዲስ ኣር ዓበይቲ ዘረባታት እዮም መጀመርያ ኢራን ስለምንታይ ክሳብ ክንዲዚ ዝኣክል ሓደ ቦምቢ ደይኮነስ 10 ቦምቢ ከስርሕ ዝኽእል ሃይሊ ኤንሪችድ ዩራኒየም ገይሮም ኣለዉ ኒኩለር ክገብሩ ስለ ዝደልዩ ድዩ ርግፅ ብዙሓት ከምኡ እዮም ዝብሉ ዋላ ኢራናውያን ንሲቪላዊ መዓል ኢና ክንጥቀመሉ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ግን ንወታደራዊ ዓቕሚ ክምዕብል ዝኽእል ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ዘለዉ ነዚ ጉዳይ እዚ ሕጂ ኣሜሪካ ትደልዮን ኢራን ትደልዮን ንበይኒ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ዚሮ ሌቨል ኦፍ ኤንሪችመንት ክህልዎም ኣለዎ ይብላ ኣሎ ኢራን ድማ ኣብ ሕልምኻ ጥራይካ ክትረኽቦ ትኽእል ንሱ ይብልዎ ኣለዉ ኮይኑ ተሪፉ እውን ክገብርዎ ተኮይኖም ኣብ መወዳእታ ደረጃ ኢና ክንገብሮ ንኽእል እምበር ሕጂ ኮና ክንገብሮ ንኽእል እዮ ከዓ ዝብል ዘረባ እውን ኣሎ እንጂ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ዘይረዳድኦም ነጥቢ ብዙሓት እዮም ኢራን ነዚ ነጥቢ እዚ ኣብ መወዳእታ ደረጃ ናይ ትዝርብ ክትገብሮ እያ ትደሊ ምክንያቱ ብኡ ይደዋፆም ንኦም ምናልባት ተደይ ሰለጦም ተደይ ተረዳዱ ኒኩለሮም ናቶም ቀልጢፎም ክህቡ ወይ ክድምስሱ ድሌት የብሎምን ኢንፋክት ክህብዎ እውን ኣይደልዩን እዮም ዘለዉ ኔጎሲዬሽን ኣብ ግን ካልእ ሴኪሪቲ ጋራንቲስ ካልእ ድሌታቶም ተተማልዩ ግን ወሽመጥ ሕርሙዝ ካብኡ ንላዕሊ ከገልግሎም ስለ ዝኽእል መይቢ ነዚ እውን ክዘራረብሉ ይኽእሉ ኮኑ እዮም ከምዚ ኣብቲ JCPOA ዝብልዎ ዝነበሩ ኣብ ሳልሳይ ኣካል ሃገር ክኸደሉ ዝኽእል መንገዲ ናብ ቻይና ክኸደሉ ዝኽእል መንገዲ ወይ ናብ ገለ እውን ክፍጠር ይኽእል ይኸውን እዩ ንሕጂ ግን እዚ ኣብተን 60 መዓልቲ ክዘራረብሉ ምዃኖም እዮም ዝነግሩ ኣሜሪካ ቡክ ጅምር ትዝርብ እያ ትደሊ ኢራን ድማ ከምኡ ዝበሃል የለን ኣብ መወዳእታ ኩሉ ትካል ነገራት ምስ ተፈፀመ ኢና ብጉዳይ ናይ ኒኩለር ክንዛረብ ንኽእል ተዘየለ ውግእ ክትእውጅ ምዃንካ እናፈለጥና ብዛዕባ ኒኩለር ናትና ንዘራረበሉ ምሳኻ ኣብነት የብልና ሕጂ እውን እኮ ለሚንናካ ይኮና ናብ ጣውላ መፂኻ ዘለኻ ለሚንካና ካብ ጣውላ መፂኻና ዘለኻ ስለዚ ንሕና ንብሎ ትቕበል ተደየለ ድማ ኬትካ ደምጎላኻ ገሃፅ ኩናት ተደሊኻ ድማ መርሓባ ኢሎም እዮም ዳትስ ዋይ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ዘይፈትዎ ነገራት ተቐቢሉ ኣብዚ ክሳብ ሕጂ ዝንቀሳቐስ ዘሎ ግን ዘይፈትዎ ተቐቢሉ ንሓዋሩ ዘላቐ መፍትሒ ብዘይፈትዎ መንገዲ ክገብር ግን ቅሩብነት ከም ዘይብሉ መርኣያ ናቱ ኣይሶምን ኣይሳለስቲ ኣብ ውሽጢ ሶምን ንምንታይ ዕንቅፋት ተፈጢሩሉ ንሪኢ ኣለና ስለዚ these are going to be very very tricky situations ብኩሉ መንገዲ ክንሪኦ ከለና ካልእ ኤክስፐርት ድማ ንስማዕ and the United States are growing but are they really because on the one hand we keep hearing about another round of talks between the two sides and it seems at least according to the US president they will be meeting tomorrow in the Qatari capital Doha so is it fair to assume at this point that behind closed doors the situation is very much different from what we are seeing publicly? Well, I mean, it's difficult to know what's going on and exactly what's being said behind closed doors, but we can certainly what's happening just from the context. We know that the two sides are very far apart on big ticket items like the nuclear file, but also on issues that are መቸም እቲ ዝርርብ ዝበሃል ብማዕዶ ክንሪኦ ከለና ናይ ምርድዳእ መንፈስ ዘለዎ ይመስል ከምኡ ዓይነት መንፈስ ክህቡ እዮም ዝደልዩ ግን ኣብ ድሕሪ ባይታ ክትሪኦም ከለካ ግን ፈፂሞም ዘይረዳድኡ ዶ ይመስሉ ኢልዎሲ መቸም ብድሕሪ መጋረጃ ዝገብርዎ ዘሎ ኩሉ ክንፈልጦ ንኽእል ኢና ካብቲ ክንሪኦ ንኽእል ግምታት ግን ኣብተን ዓበይቲ ቢግ ቲኬት ኣይተምስ ዝበሃላ እተን ዓበይቲ ነጥብታት ከም በዓል ኣብ ጉዳይ ናይ ኒውክለር ዝቀራረብ መርገፂ ከም ዘይብሎምን ኣዝዮም ተረሃይቆም ከም ዘለውን ኣብ ስምምዕ ክትበፅሕ ድማ መጀመርያ ክትቀራረብ ክትክእል ኣለካ ወይ ተሓሳብካሲ ኣብ ንሓትሕዱ ዝተቀራረበ ምስ ዝኸውን እዩ
ክሳብ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ግን ፈፂሙ ዘይቀራረብ መርገፂ ከም ዘለዎም ኢና ንርኢ ዘለና እዩ ዝብል ዘሎ እዚ ከዓ እቲ ንብሎ ፀናሕና እውን ንሱ እዩ seen as somewhat tangential, but as we are learning, are very central to the entire process, like the Strait of Hormuz, like sanctions relief, like Lebanon, and other issues. I think the one good thing, the one thing that both sides seem to agree on is that they don't want a full-on return to war. I think both sides have been doing what they can to show restraint. Some of these recent skirmishes notwithstanding. በቲ ኮይኑ ብዙሕ ዝፈላለዮም ኣሎ ኣብ ሊባኖስ ኣይተረዳድኡን ኣለዉ ኣብ ኣጠቃቅማ ኣብ ምሕደራ ናይ ወሽመጥ ሕርሙዝ ዘይምርድዳእ ንርኢ ኣለና ኣብ ጉዳይ ናይ ኒኩለር ዳርጋ ብቐጥታ ኣብ ኩሉ ነጥብታት ዘረዳድእ ዘቀራርብ ነጥብታት ንርኢ የሎም የለናን ሓንቲ ነገር ግን ኣላ ብክልቲኦም ነገር ትረአ ዘላ ከም ፅቡቅ ነገር ግን ክትቅፅር ትኽእል ይብላ ኣሎ እሳ ድማ ክልቲኦም ናብ ዓብ ኩናት ክምለሱ ድሌት ከም ዘይብሎም ንርኢ ኣለና ዋላ እኳ ዘይምርድዳእ ይፍጠር እንተሎ እቲ ዝገብርዎ ዘሎ ግብረ መልሲ ንሓትሕዶም ጥንቃቐ ዝመልኦ ኩናት እምበር ናብ መጠነ ሰፊሕ ኩናት ዳግማይ ንክመፅእ ኣይደልዩን እዮም ዘለዉ እዚኣ ከም ፅቡቅ ነገር ወይ ካብ ኣወንታ ክትረአ ትኽእልን ክትሕሰብ ትኽእል ነጥቢ እንተላ ሳያ ይብላ ኣሎ ማለት እዩ ኩሉ እቲ ንሪኦ ዘለና ዘይምርድዳእ ናብ ዓብይ ተፃቦታት ወሲዶም ናብ ካልእ ሽግር ክወስድዎ ናብ ሰፊሕ ዝኾነ መጠነ ሰፊሕ ኩናት ንክቕየር ዝግበር ዘሎ ኩነታት ኣብኡ ጥንቃቐታት የርእዩ ኣለዉ እዮም ንሓደ በብናቱ ሽጣራ ማለት እዩ ናብኡ ክምለስሉ ዝደልዩ ኩነታት ይረአ የለን እዚ እውን ሓደ ከም ፅቡቅ ነገር ክረአ ዝኽእል እዩ እናበለ ዝገልፅ ዘሎ ገይን ክምለሱ ኣይክእሉን እዮም ማለት ኣይኮነን እቲ ንሶም ኣፀናሕና ብድሕሪ መጋረጃ ሽርሕን ጉርሕን ብዙሕ ከም ዘለውን ይንገር ኣሎ ስለዚ possibilities are always there. But I do think that both sides are eager to avoid an all-out return to war, and that is a good thing. I think both sides understand that a return to full-on war would be pretty catastrophic, and so that does give us hope moving forward. But some of these differences remain, and I think it's going to be difficult to resolve them. They're fundamentally irreconcilable. This MOU that was signed used very vague language. There's no sort of addendum that interprets, and so both sides are left to kind of interpret certain articles. ብሓፈሻ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ፅቡቅ ነገሩ ከምቲ ኣብ ኩናት ንክምለሱ ይህወኹ ስለ ዘየለዉ እቲ ፅቡቅ ነገር ክትሪኦ ትኽእል ኢኻ ግን ሓደ ዓብይ ስምምዕ ተፈፂሙ ተረዳድዮም ክወፅኦም ኢልካ ንክትግምት ድማ ዘይሕሰብ ይብል ኣሎ ምክንያቱ እቲ ተሰማሚዖምሉ ዘለዉ ዝብልዎ ዘለዉ ዲል ብጣዕሚ ቬግ ዝኾነ ፈፂምካ መትሓዝ ዘይብሉ ኣብ ነገር እውን ክትፅበየሉ ዘይትኽእል ኣብ ብዙሕ ነገራት ድማ ዘይምርድዳእ ዝተመልኦ ነገር ስለ ዝኾነ ካብዚ ጉዳይ እዚ ብዙሕ ክትብል ኣይትኽእልን ኢኻ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ ብኩሉ መዳይ ክረአ ከሎ የስ እቲ ናይ ምርድዳእ ሸውሃት ወይ ድሌት ኣሎ ግን ዘየረዳድእ ነጥብታት ናቶም ድማ ብዙሕ እዩ ኣብ መንጎም ዘሎ ጋብ ድማ ሰፊሕ እዩ ስለዚ ነቲ ዘሎ ጋፕ እናፅበበዶ ክኸዱ ይኾኑ ክእሉ ወይ እውን እቲ ዘይምርድዳእ ዘለዎም ጋፕ ብኮ እናገፍሐ ከይዱ ናብ መጠነ ሰፊሕ ኩናት ይምለሱ ክኾኑ ግዜ ጥራይ ክምልሶ ዝኽእል እዩ ብሓፈሻ ግን ዶናልድ ትራምፕ ድሌታቱ 100 ክሳብ ዘየነፀረ ከቢድ እዩ ክወፅእ ዝደሊ ዝብል ዘሎ ግን ውዱእ ዝኾነ ነገር የብሉ ምስ እስራኤል ክፈላለ ዝደሊ ይመስል ግን ዝተነፀረ ነገር ኣይኮነን ስለዚ ክቢ ጌም ክኸውን ይኽእል ሰብ ከታልል ኢሉ ክመፅእ ከሎ እኮ ዝኾነ ይኹን ኩናት ክገብር ከም ዘይደሊ ናይ ሰላም ፕሬዚደንት ክኸውን ኣሜሪካ ማጋ ዝብል ጭርሖ ቆቢዕ ንቆቢዕ ገይሩ ብቆቢዓ ሸይጡ ማዓት ገንዘብ ገይሩ ክሳብ ሕጂ እውን ማጋ ኢሉ ቆቢዕ ሸይጥ ኣሎ ሜክ ኣሜሪካ ግሬት ኢሉ ኣብ መወዳእታ ግን ረብሓ ናይ እስራኤል እምበር ናይ ኣሜሪካ ክቐድማ ኢራናውያን እዮም ዝብልዎ ዘለዉ ስለዚ ክትኣምኖ ትኽእል ሕጂ እውን ነዚ ዝመፅእ ዘሎ ምርጫ ምኒፕሌት ንምግባር ዝገብሮ ዘሎ ፀወታ ክኸውን ከም ዝኽእል ንዶናልድ ትራምፕ ኣሚንካ ትኸዶ መንገዲ ክህሉ ከም ዘይክእል ኣብ ዝኾነ ይኹን ነጥቢ ክጠልመካ ዝኽእል ሰብ ምዃኑ ከም ርዱእ ገይሮም ወሲዶም ኣለዉ ስለዚ ኩሉ ንሪኦ ዘለና ሓደ ነገር ዘተሓሳስበካ እተን ሃገራት ኸሊጅ እዚ ጉዳይ እዚ ንዓታትን ዳርጋ ናይ ሞት ፍርዲ ኢኻ ክትብሎ ትኽእል ናይ ሞት ፍርዲ ናይ ሞት ብይን ተዋሂብዎን ዘሎ ምክንያቱ እሳቶም ኢራን ሰም ኤክስተንት ኣብ ውግእ ስለ ዘላ ንህላውያ ትቃለስ ዘላ ኣሜሪካ ንረብሓን ንጌራ ትቃለስ ኣላ እዘን ሃገራት ዓረብ ከ ወላ ሓንቲ ክገብራ ይክእላን ክልምና ይኽእላ ከሸምግላ ይፍትና ኣለዋ ግን እቲ ወሽመጥ ሕርሙዝ ሕጂ እኳ ካብ ናቡ ቀጠር ብፍላይ ምስ ኢራን ፅቡቅ ዘላቶ ጋዝ ናታ ከተውፅእ ኢራን ክትክልክላ ትኽእል ኣይመስለንን ስለዚ ከምቲ ሰንትራል ሮል ናይ ሜዲዬሽን ስለፃወት ዘሎ ብቀደም እውን ካብ ካልኦት ሃገራት ኸሊጅ ዝቐረበ ዝምድና ዝነበራ ምስ ኢራን ቀጠር ስለ ዝኾነት ቀጠር ነዚ ኩነታት ተጠቒማ
دارجا كاب نوي حوان ون أي تدبدبتن سلزي قطر دارجا نتكوينات علي عطل لك بالخلقن تمسمر ناي وشمت حرمس تعطيو زنبرة هسيوم سلزنا برجي برجز الساعة بيتكملوا اللوية شطر اللوية أنت تم كالوت إمارات توريك سنتي تكملوا له already أنا تكون هذا مفتاح إمارات ومركز يغيروا مسيران كزرارب كم دما دايركت فلايت سكاب دبي تهران جميرون كم زلوا نجرناكم على الناس لذي تم هجرات خليج بجاكاتي بحرين زبال جاقويتن كم دما الكويت كلت يوم أبزي عقمهم زيد اللي مركز يتادنا قبروا دقعنا تغيروا زخدوا زلوا هجرات يوم كلت يوم سو بحرين زبال كوا كابزوري دوزلوا كتنسدي أي تنسني I'm not sure really بحرين زبال in a very very difficult situation زلوا بغندون عبي بزحنا ندادي كلمة زلوا يكونن ناي بيتروكيميكال بلانت نيروم ناكال نيروم ناي توريزم بوتاي نيرو سلازي ابتكار تاعنا نخطريه من ازين يشتي عادي لما زبز حدما تقتلت من الشعايم سلازي تنعم زم حضر زلوا دما ناي سوني ناي ماينوريتي نغوسيو سلازي كويت تبحرين زبال كابز غداي زكوت داي وتن doubtful كتطراطر لتخليقا كويت كن بيا امين عبي كنا عاوزي كل صفعتي وريد ودلو معناته بزح تحريم له تزخفه عصوا دما نعاتاتومي معناته هذا منغاغا ناي ايران يمزلو كالا يزرحا منقد كخدلهم نابت ندادي نخبصحو زخونه خال مسمر وناي نبرهم مواصو ولو نراكم ندي نرا انت واحد بمريت غيرهم قالت تفتنوا لي وين كويت كن عبي صقم وريد وازلو حجر يا يمزلو زلو بحفشه يا زيغاتنا وناولو انديم يتحسس بكاي. Officials in the last couple days argue that Tehran still controls the strait. UN Ambassador Mike Walls pushing back on those comments and the idea of Iranian tolls in the waterway. President Trump's not going to stand for it. And meanwhile, we continue to move ships out by the dozens every day, and world oil prices are not just stable, they're dropping. So we are seeing those prices continue to drop. AAA says that the daily national average is now at $3.86. Meantime, we're also hearing now from the White House telling Fox that Secretary of State Marco Rubio and Witkoff will have a briefing to tell the full House and Senate about the latest on this peace plan. Again, that taking place later this afternoon. Bill? Alex, thanks. Alex Hogan watching. كم نريد زلنا حنز خنا مقصاص قبرهم زلون أبزغرة بعد ما أبحاوس كيدوم أقداسي زررب كقبرهم زخونو أتي ني بايتون أمريكا كمي قيد كم زلوا تزررب حبريتا كبم خانم يمزنو غرزلو يا واغنا ندادو قديلو إلي فكرة لوزي مايك وولز أنا UN أمباسادر أمريكايو بقول إيران دما نتكونتات زاكل قد صار كم زلوا يتنقر زلا يمزلو زلو كبيت زخونا مدرخي زلو كاب إيران كان اسمع next phase of political talks between the two countries, but rather the implementation, the level of implementation and the status of the implementation of the Memorandum of Understanding. Iran has lots of objections and concerns and criticism regarding the slowness of the pace of implementation, including Article 1 in that Memorandum of Understanding about the ceasefire in South Lebanon, but also about Article 5. There seems to be a misunderstanding between the Americans and the Iranians about the implementation of Article 5, while Iran considers that that article gives it the prerogative and the authority to organize traffic in the Strait of Hormuz for the next. ስለዚህ ከም ትሪእዎም ዘለኹም ካብቲ ዝግበር ዘሎ ኩነታት ኢራን ሕጉስቲ ከም ዘይኮነት እዩ ዝነግር ዘሎ ብፍላይ ኣብ ኣርቲክል 1 ንሊባኖስ ዝምልከት ጉዳይ ጠቕላላ ይትግበር ከም ዘየለን ኣሜሪካ ጓዓፂፃ ናብ ካልእ መንገዲ ክትወስዶ ትፍትን ከም ዘላን ቅቡል ከም ዘይኮነ እዮም ዝነግሩ ዘሎ ካልኣይ ድማ ኣርቲክል 5 ንምሕዳራ ናይ ሕርሙዝ ዝምልከት እውን እንተኾነ ከም ምትላል ይገብሩ ከም ዘለውን ኣሜሪካ ምትላል ይፍትኑ ከም ዘለውን ኢራን ድማ ተቐበሎ ከም ዘየላን ስለዚ ኣብ ብዙሕ ነጥብታት ነቲ ክፍፀም ዝግብኦ بستيب باي ستيب ناتفتصم كخيز زغبو ام او يو امريكا تفتصمو خم زيلا زجي ايران بينهم كما كمالس وخفتنو قلل سبات يكون بعالم دونالد ترامب قد 10 عام ديغله ايران كل غزي ام نيغوسيشن سعرها هاجر يلن يلو ابزررب سعرها هاجر يلن ازيوم نفعات تزارارات تزاتيت مخانو نغير نير اجي سلمتاي دا زخلو امريكا نتحسشل بلو ندحريلكم مخنيات اب دحريت انبخبلو مخانو سلدفلط نزغل أمريكا حاجة أطول زلا كم ندوك كبويهم أبتد حريت نتنيكولر سوسام على تقرب كله تنيكولر معلم كبر ولا مزولهم أبكت ميتنا تزق بأس لزي كبركم كم تدخل على لو يقال خبلهم حجي قن متى شلل بلو صغيرهم نداديهم شطلو تيجي وردهم زلوا سكما دحين شلل كله غليهم تبلوكيد نا أمريكا طلع على سلو زلوا قلنا داديناتهم بس قلت أفهم من قد بالسلة من قد ما عدنا داد خط أكيد سلزي نبرة داينا بعدا جايب له سلزي تجنزب سلزي اليوم
ክቡር ከሎ ነዳዲ ብቢልየንስ ክሸጥዎ እዮም ነቲ ገንዘብ ምስ ሓዙ ነቲ ነገር እቲ ካብ ቻይና ካ ስለ ዝኾነ መብዛሕትኡ ናቶም ናብ ቻይና ካ ስለ ዝሽየጥ ኣብ ካልእ ዓለም እውን እቲ ባንኪንግ ሲስተም ግን ናይ ቻይና እዮም ዝጥቀሙ ዘለዉ ስለዚ ብገይሮም ነገራት ይዳሉ ይጥቀሙሉ እዮም ዘለዉ እቲ ግዜ ጠጠው ኢሎም ከምዚ ኣሜሪካ እንታይ ትገብር ትኾኑ ኢሎም ዝፅበያ ሰብ የለን ብኡ ምንፅር ድማ ዋላ ዶናልድ ትራምፕ ወጥቶ ነዳዲ ኣብ ዕዳጋታት መፅኡ ዕዳጋታት ከረጋግዓሉ ይደሊ ኣሎ ግን ሓደ ዓመት ብውሕዱ ክወስድ እዩ ዝነበረና ነዳዲ ፀገም ንክፍታሕ ክልተ ሰሙን ወይ ክልተ ወርሒ ነቲ ዝነበረና ሽግር ክፈትሖ ከም ዘይክል ኩሎም እዮም ዝነብሩ እሞ ከዓ ከም ድሌተን መራኸብ ዘይከዳ ተሰሪዐን ብሓደ ፀቢብ ቦታ ዝኸዳ ዘለዋ ነቲ ዘሎ ተወዲዩ ዘሎ መኻዚኖ ናይ ሃገራት ንኽምላእ ነዊሕ ግዜ ክወስድ እዩ ስለዚ ኢራናውያን ንኩሉ ሲናሪዮ ፕላን እናገበሩ ንዓታቶም ዘርብሕ ስለ ዝኾነ እዮም እቲ ህድእ ዝበለ መንገድን ኣገባባትን ገይሮም ዝኸዱ ዘለዉ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ዘገርም እዩ flow freely, and Iran has lots of concerns regarding the opening of new routes through the Strait of Hormuz near the Omani side of that waterway. They think that that has been done without coordination with Iran, and that it is violating Article 5 of the Memorandum of Understanding. Also, the Iranian delegation will discuss the unfreezing of Iranian assets, particularly after the Americans announced that there will be provision for $6 billion in Qatar to be released at the first stage. So that's something that is going to be discussed between the Iranians and the Qatari and Pakistani. ከምኡ እውን ተዓጊቱ ዘሎ ገንዘብ ኣብ ቀጠር ዘሎ 6 ቢልዮን ዝኸውን ቀዳማይ ገጽ ናይቲ ነገር ተገይሩ ስለ ዘሎ እቲ ገንዘብ እቲ ክፍኖ ከም ዘለዎ እውን ኣብቲ ዝርርብ ክግበር ስለ ዝኾነ እዮም ዝኸዱ ዘለዉ ስለዚ ኣጋይን ከመይ ነዚ ዝርርብ እንታይ ፍረ የምፅእ ድማ ነቲ ኩነታት ናብ ፅቡቅ ዶ ይኸይድ ናብ ሕማቕ ይኸይድ እውን ካብኡ ኢና ክንሪዮ ማለት እዩ ስለዚ ብዙሕ ነገራት ሕልኽልኽ ዘለዎ ጉዳይ ኢና ንርኢ ዘለና የግዳስ ኢራናውያን ነቲ ገይም ስማርትሊ ይፃወትዎ ኣለዉ ኣሜሪካ ድማ ብርግፅ ስዕረት ብቐሊሉ ክትቅበል ትኽእል ዶናልድ ትራምፕ ስዕረት ብቐሊሉ ክቕበል ዝኽእል ሰብ ጌርና ክንወስዶ ክብድ ዝበለ ኮይኑ ይስማዓኒ ብሓፈሻ ንሕና ድማ ነቲ ኩነታት ካብን ናብን እናተኸታተልና ናባኻትኩም ነምፅኦ ኣለና ኩሉ ግዜ ደገፍ ናትኩም ኣይፈለየና ናትኩም ደገፍ እዩ መተሮ ናይዚ ፕሮግራም ኢልናኩም ኢና ስለዚ ሕጂ ናይ ሎሚ ፕሮግራም ኣብዚ ክንውድእ ክንፍትን ኢና ፕሊስ ላይክ ምግባር ኣይትብቀቑ እታ ላይክ ትሕግዝ እያ ርእቶኹም ተፅሒፍኩም ድማ እቲ ዩቱብ እቲ ኣልጎሪዝም ናቶም ፅቡቕ ስራሕ ከም ዝኾነ ይፈልጥ እሞ ናብ ካልኦት እውን ሪኮሜንድ ክገብሮ ይኽእል እዩ ናብ ካልኦት እዚ ፅቡቕ እዩ ንስኻ ፅቡቕ እንተፅሒፍካ ፅቡቕ ኢሎም ናብ ካልእ ሰባት እውን ረኣይዎ ክብልዎም ይኽእሉ እዮም ስለዚ ትገብርዎ ርእቶ ኣገዳሲ እዩ ኩሉ ግዜ ተገዲስኩም ተገይርኩም ድማ ብፍላይ ነዛ ናይ መወዳእታ ክፋል በፂሕኩም ተለኹም ላይክ ምግባርን ኮሜንት ምግዳፍን ኣገዳሲ ኮይኑ ይስማዓኒ የቐኒየለይ ክብረት ይሃበለይ ኣብ ዝቕፅል ይራኸበና